Machita namakrotman kule video andifuna uthetha ngezinto ezithethwayo ngoku ezathetha ngazo umuntu wonke. Kaizer Chiefs iwinile 2-1 against Al Masry, one step into the quarterfinals, the CAF Confederation Cup. Namhlanje kule video andizuthetha yonke into ezothethwa ngumuntu wonke kwi-social media nalapha ku-YouTube. Ndifuna uthetha ngento different and ndifuna uthetha honestly futhi andithandi ube pretend apha kule channel okanye ndizama uxoka ndingabikho honest. Ndifuna ngento positive man, like bona kudala ni-criticize Kaizer Chiefs bafethu nani kudala ni-criticize Kaizer Chiefs ngaphandle kwe-results but kudala si-criticize ayikho grand lawo i-criticize okokoko man yabo. So ndifuna uthetha ngento positive kule video yafandaga. 3 players of the best players so far Kaizer Chiefs kule season. Asikisi ngokuphazamisa Machita, xa singalibali usupport i-channel, ushaye nje ulike okanye if eqala udibana ne-channel ungalahli ungaphosozi kwizigrand ushaye usubscribe sileqa u-20,000 subscribers bafethu. Andicele marandi bafethu ndicela nje usubscribe okanye ulike mojo bafethu. 3 of the best. Number 1 best player so far Kaizer Chiefs bafethu yeke yonke le wenzekayo kwi-defense and ayi-goalkeeper sure uPeterson obviously but ayinguye uBrandon yasho umjita clean sheets and i-goalkeeper but bone akho excitement engako for him na apho man because like ne-defense nayo iyadlala i-role but taking nothing away from uBiza. Respect, top keeper, top leader, but nayo i-defense idlala i-big role. Le way i-clean sheets kuthanda ungqolwa i-clean sheets for the goalkeepers but say i-defense nayo idlala i-big role apho kulo way yabo. And akho excitement ukuthetha inyani bafethu ngokhipha on clean sheets engapha ezi-10 or 11 but respect, we acknowledge. Best player number 1 Kaizer Chiefs so far this season bafethu youngster Aiden McCarthy. Yo, twimp, quality, talent. Edlala Aiden McCarthy Machita and ngokudlala multiple positions. Namhlanje bedlala i-left back and akaqala udlala 6 or 7 games on left back. Yo, ngiyaphinda ngene central defense. What a player. Obviously ukhaba nge-left phakula central defense ayazi ke awukhaba nge-left awuyathakatha umthakathi jo, special player, ipass ugrand tackle nangona nje ngambona ngathi kusey pretty boy handsome, uyayifaka i-tackle aggressive and hard umjita. You are Fabian Twembu jo, short pass, medium pass, long pass, diagonal, shine goals, score any goals. Yo, hey Fabian score ngaphi ngo 3 goals, 4 goals, central defender Joe. Aiden, what a player, what a success so far. And Lena Anzo go talk about Philip Nancy Orkand. Ingathi is going to be one of those surprises by Jonga. Slibele kujonga ngapha ka sitting up like so Aiden yami Orkand. Zihlala apha mosizigazi ngoku. Amse Europe ni ase USA. Aiden McCarthy singothuke bafethu naye ngathi gcine surprise. Inethanda kwenza Kaizer Chiefs lewe. Ongezana oBlom or Matt Civic Twix and umuntu mkile Orkand. Aiden McCarthy, watch out bafethu. Number 2 player Kaizer Chiefs bafethu, a best player so far, center mid Lebohang Mabo, our Lebza, what a player. The footballer gile bafethu. Mount Twempu bafethu. uLebza ayo surprise gelena. And if udala le channel then khala ngayo uLebza. Nsithi Kaizer Chiefs nansi player. If ekusoyalandela channel anjiba fina sithi Kaizer Chiefs nansi player nayazi basisikhogo ese engadlali Sundowns ngoba iSundowns menza kanjani. Thina singabanye idala sebukele Friday nights Harry Gwala Stadium Maritzburg United or Harry Gwala nights on Fridays. Yo uLebza phajo Twembu leya and new aim is Twembu ngaka number 6 position. uLebza unala energy ka number 8 phina bela ngqondo ka number 10 ne-talent ka number 10 ninadlala number 6 ngoku top player. The only problem nayo Kaizer Chiefs mina ba uLebza ayikho grand yoyenza Kaizer Chiefs kuye ba danikhalile before January transfer window ivale but Kaizer Chiefs ninza kanjani, how can ningasign i-backup because kuthiwa umthetho almost out for 5 months 6 months. At the same time le channel yazi mfitana thet but say modern football it demands a better premiership nangoku. You can't just be a ball winner qha nansi problem kamthetho. uLebza you can't have number 681 qha better premiership uyasigana nake-CAF. Kaizer Chiefs come on bafethu. Yeah, and yale wenzeka apha Kaizer Chiefs mara bo kule video ngithenza ukriticize but how can ingabikho backup for uLebza uzonqapha okanye adathola i-injury. Skipani Kaizer Chiefs jonge kwenzeka ntoni pha. Lebza top player anyways. And then 3rd player best player so far Kaizer Chiefs bafethu. Yeah, say this one is not
is not my type of player umjida. I'll be honest bafethu ndithe andithanda uxoka apha kule video and sonke sizii-fans kudala sabukela ibhola bafethu sayazi layo uba ikhona iplayer uba i-good player but ayoplayer for wena le but i-good player umjida but not for me. Claude Lelepo umjida effective scorer goals but not for me. He's not my player umjida but I give it to him but okay we are scorer goals. His style nje is not and I think umjida i-technique yakhe I don't think he's a PSL winger for him now. But it's very difficult to mark umjida xa ngibukele awuthi physical and rough like unzima uthatha ibhola kulaa mntu lwayo awkward umjida like Lelepo ndiyavuya uba ndingene full back mna fethu idlala kwi-PSL bandimake laa mntu rough ngelaa hlobo. And also technically Lelepo zeza players these two bhetere uSaleng noNkotha eza players bafuneke alahle ibhola kayi-4 enze i-decision ezi-bad kayi-4 bajonga suppose uba upasile okanye suppose uba ukhabile okanye suppose uba uyawadrive nebhola waqhuba ibhola wenza i-decision ezirongo kakhulu. Okanye kusey i-technique yakhe wrong pass okanye be-selfish. Lelepo zeza players wenza izinto ezi-4 ezi-5 ezirong and then in the 6th time shaye i-spectacular goal unje umjida uzokufrustrate nyanyana acaphukise kayi-6 and then okwe-7 shaye i-spectacular goal izinto zakhe ezo but he's not my player umjida. Maybe say in the future khona enye coach i-future coaches Kaizer Chiefs zambona okay umjida for i-Betway Premiership angadlala bazi-strike because i-Betway Premiership bafethu if udlala wide you have to be very technical bafethu. I-technical quality yakho like your turn, your touch and your technique to pass the ball, accuracy yakho ye-passing funeka ibe top level. And then Claude Lelepo bafethu but well done on the-goals zakhe and spectacular goals zakhe but not for me. But he's in the top 3 best players the Kaizer Chiefs so far this season. That's my top 3 bafethu. Ndicanga ntoni na zithini zona i-comments bafethu nibona njani Kaizer Chiefs na 10 points ngoku sheke imatch eyi-1 bazoyeka iZamalek Saturday and then banida i-draw pha and then iZamalek number ina 8 points number 2 and then Al-Masri number 3 ngoku na 7 points. So Kaizer Chiefs idinga ilawe i-draw pha unless Al-Masri izotyiwa nayo but if Al-Masri winile kuzoba i-problem. So bafethu nazo zafana nazo thini zeni comments bafethu ngesinqolo i-comments cela ngale balo support channel ushaye ulike onye subscribe moja bafethu.